was toch een bepaald moment dat jij moest stoppen met drummen, Je moet er gewoon inkomen. Ja, het is ook de eerste keer nog maar. En misschien kan het nog iets sneller, net als de vorige keer. Dan liep het iets beter door. We hadden sis mar in, nou, de stoomcursus popmuzikant, sis mar. En dan jouwe we een aantal wiken jouwe we les op verschillende instrumenten, zodat de band nou, uiteindelijk in bandjes met verschillende noemers nou, dat uit kunnen voeren. Ik ben Jurre en ik doe de zang. Ik ben Keila en ik speel op de basgitaar. Ik ben Eden en ik doe de zang. Ik ben Ralf en ik speel gitaar. Jullie gingen opeens stoppen en toen raakte ik in de Ik danste, ik keek naar jou en jij stopt de hele tijd opeens. Ja, het is wel spannend, Ja. ja. Je moet best wel voor veel mensen optreden. Op tv lijkt het super makkelijk en niet zo spannend, maar Hier is het wel. Ik ben Gwen en ik doe gitaar. Ik ben Lucas en ik doe de drum. Ik ben Roos en ik doe het keyboard. Had je wel eens eerder gedrumd? Nee, nog nooit. Maar ik vind het wel heel leuk. Ja. Nou, ik dacht eigenlijk wel, je hebt maar 10 weken en je gaat ook gewoon dan al een instrument doen wat je eigenlijk waarschijnlijk bijna nog nooit hebt gedaan. Dus ik had wel verwacht dat het moeilijk zou worden, maar het valt op zich wel mee. Ik vind het zelf heel goed. Af en toe maak ik als drum nog wel wat foutjes. En, maar dat vind ik niet zo echt veel uitmaken. Dus van foutjes maken kan je ook weer leren. Dus. Zit er ook wat talent tussen? Ja, zeker wel. Ja, vooral nou ja, bij ons groep vond ik vooral de zangers die wel heel knap. Maar dat wie uh, straks al van nou de eerste les. Dus het is wel leuk om te zien. En dus just ik per les weer nou, best wel wat progressie. En waarvoor ben je hem aan het repeteren? Ja. Ga je hem optreden? Ja. Komt er een concert? Ja. Ja, komt Nou, vertel. Op 5 februari. Maar morgen is de pijn terug. Staan we uren op de hal, daar rijdt de trein terug. Het duurt te lang, we zijn hier al een tijdje. En we moeten door, dus voor de laatste keer, het spijt me, het duurt te lang. Oh, oh, het duurt te lang. We staan stil, wat jij wil, wat ik wil, het duurt te lang. I always feel like I'm nobody. Who wants to fit in anyway? Cause I don't care when you're with my baby, yeah. All the bad things disappear. And you make me feel like I got somebody. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna Ride till I can't no more. Gonna take my horse to the old town road. Gonna ride till I can't no more. I got the wishes in the back, post tag is attached. Ladies, many back, got the roof, got the Maar dat klinkt toch wel heel goed. Ja. Nou, bedankt. Nou, ook ja, bedankt voor het compliment. Maar ik hier een maar. Maar we zijn ook niet de allerbeste. Nee, maar ja, daarvoor ben je mee aan het oefenen natuurlijk. Ja. Je wordt net zomaar popster, hè? Nee. Nee, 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 dat moet je voor oefenen. Ja. I